pemimpin ini hadir karena keputusan nyang na bak geutanyoe rakyat bacut. Tanyoe nyang piléh. Soe nyang tapakat piléh, nyang keu nyan jeuet keu pemimpin. Kiban hi pemimpin nyan? Pemimpin itu adalah gambaran diri kalian. Meunyoe pemimpin brôk akai, tanyoe juga ureuëng brôk. Meunyoe pemimpin hana yo keu Tuhan, tanyoe pih leubeh daripada nyan tan yo. Iji sidroe sagai. Ubena brôk nyang na bak geutanyoe, lahé sidroe. Meusapat ureuëng brôk-brôk kan geupeulahé pemimpin saboh. Nyan pemimpin nyan nyang keu geulantoe brôk nyoe tu. Idéh 5 persen, idéh 5 persen, idéh 5 persen. Oh, teuh lahé pemimpin 100 persen je. Meusapat brôk bacut-bacut sapat. Meunan cit gét. Gét bak geutanyoe na bacut, gét bak ureuëng jéh na bacut. Teuma gét-gét that lam donya nyoe teuh balot-balot. Tanyoe nyang leubeh tautamakan meudoa bak Allah. Bubéh geupeusalah jaroe geutanyoe. Ureuëng nyang tanyoe piléh kon i donya nyoe masalah. Lam donya teuka hadapi lé geutanyoe, tarasa lé geutanyoe. Tapi masalah nyoe akan berurusan singoh bak uroe kiamat. Man kiban cara biaya nyan kok salah tapiléh, bèk tatop ju udeb. Beungoh pemilu tacok tong-tong takeubah lam neuheun nyan singoh beungoh tajok pulang. Bèk tateubiet taéh ju keudroe di rumoh. Anjing. Berarti lé geutanyoe hana keupingin beurubah. Hai taubah biya, kon tanyoe tukang ubah, nyang ubah Allah. Usaha bak geutanyoe, keuputusan na bak Allah. Ilôn magan, lôn peugah nibak droeneuh. Nyoe kon keu teukabu, kon keu nyoe, kon keu jih. Teutapi keu perbandingan, teuseurah droeneuh kiban nilai lôn nyan pulang bak droeneuh. Lôn, óh watèe phon-phon lôn mat mi, lôn dong rata sagoe, lôn tamong rata gampông, lôn teubiet jurông, lôn tamong jurông. Nyoe thon keu-6. Meunyoe lôn mat mi, kon 6 thon. Ka trép. Meunyoe i gampông nyoe geupeugah, nyoe lhèe kali keudua, lôn jak baroe jih geupeugah peudiyong jih bak trieng nyan. Tapi hana teuingat lôn lé. Na peugah jameun na lôn jak keunoe. Ha, na lôn jak, na lôn peugah haba inoe gampông nyoe, geutanyong meunoe. Pajan lôn jak keunoe? Ka trép biya, masa gadih-gadih droeneuh baroe jih. Oh, meunyoe gata gadih-gadih lôn nyan, na teuingat lôn lé, gata leuga sakét muka. Ha, kadang ka tuwoe lôn. Nyang lôn peugah 6 thon nyoe, lôn surat bah santunan. Nyan maté-maté dan bahkan ipeukhek rata sagoe. Hana soe tem maté phon nyoe. Rupanya bah santunan nyoe, bah bantu ureuëng gasien kan hana lé lam gampông beuh. Na mantong gampông-gampông di Aceh nyang memang geusantunan yatim tiep thon. Buleuen Ramadhan, kadang-kadang di malam uroe raya, keuneuk uroe raya, na lah ureuëng lam gampông-gampông nyang gét-gét mantong, nyang geumeuripée-ripée péng, malam uroe raya ataupun di malam treuk keuneuk meumeugang, na geubagi péng keu aneuk yatim baju saboh. Teutapi, nyan lam saboh keucamatan gohlom teuntée na saboh desa. Lôn kalon santunan phon mak manyak lôn jameun di gampông droe lôn. Lôn nyang peurunoe bah santunan nyoe, lôn peubuet, lôn beuet bab santunan hai lam kitab dum ayat Al-Quran. Teutapi ilôn beulajar karena i dayah hana geupraktek watée nyan, geupeugah keu pangkai tanyoe woe gampông, lôn beulajar teuntang bah peuduli aneuk yatim ureuëng gasien. I gampông droe lôn beureuji yatim manyak-manyak masa lôn jak sikula SD, i gampông lôn euntak ngon singoh. Maya Bati, Samalanga, nyan sigét geutupat gampông lôn. Karena lheueh hana lé abi, lheueh hana abi jihnyan. Watée nyan payah gak meuranto siat ngon suasana lagée tapeugah watée nyan. Nyang gantoe beuet di gampông lôn, barokon abi seumeubeuet majlis taklim, watée abi hana, Abati Wahab nyang seumeubeuet. Dari Samalanga, neubeudôh neujak keudeh u Jeunieb Ulôn Teungoh, Abati seumeubeuet geulantoe abi. Bak Abati jeuet tanyong. I kamoe, i gampông lôn dari lôn SD, bahkan geupeugah, gohlom lôn jak sikula SD, i gampông lôn na santunan aneuk yatim. Bak watée nyan geujok na 5.000 sapo. 5.000 ka le, 5.000 watée nyan kadang 50.000 uroe nyoe. Pane péng? Geumeuripée-ripée péng ureuëng gampông. Geupeuwajéb per KK. Bak watée nyan meunurot mampu ureuëng geupeusapat lé duson, geujok bak keuchik, keuchik geujok bak teungku imum, geubagi keupada aneuk yatim i meunasah lôn. Lôn nonton nanti manyak-manyak lôn hana muphom. Dudoe lôn teurasa that. Lôn paleng teurasa bah santunan nyan. Lôn memang hana geureumpok santôn. Sabab watée meuninggai bapak lôn, lôn ka kon lé aneuk yatim, adék-adék lôn nyang yatim. Lôn cukup brat teurasa watée nyan. Weueh lôn hana lôn teupat peugah, teutapi lagée nyan keuputusan. Nyang hana lé usia yatim, kan hana tajok lé sabab nyan amanah gob. Meuseu malam nyoe kan hana aneuk miet 17 thon nyang tapeuék, kecuali na santunan ramé-ramé nyang geupeugah santunan keu aneuk yatim dan keu fakir miskin. Nyan jeuet tapeuék aneuk miet lewat 15 thon. Watée nyan nyang ulôn keuneuk peugah, lôn hana kupeusalah ureuëng. Teutapi, lôn teurasa, benar-benar teurasa. Watée nyan lôn ka mulai meucawa pikeran. Lôn ka lôn peuduek dalam pikeran, ka lôn tanom dalam jiwa. Saya akan merubah pola pikir masyarakat Aceh. Semampu yang lôn ubah. Saya telah bersumpah akan mengubah semampu yang saya ubah. Pakon meunan, Nabi, ya? Adék lôn nyang tulôn, watée nyan umu geuh ka 16 thon. Maka hana lé rôh lé lam daftar. Gobnyan umu, sabab na tanggai mandum, na tanggai meulasah, kan gata geukotak-kotak, kan gata geukolak-kolak, hana piléh-piléh gaséh. Adék lôn itamong umu 16 thon, i gobnyan lheueh bak 5, bak 10 Ramadhan, gobnyan geunap umu 16 thon. Berarti gobnyan uroe raya nyan hana meurumpok santunan. Mak lôn aléh hana teuingat, aléh teuingat, aléh hana teuingat. Aléh mak lôn watée nyan cukup brat meukarat, kadang hana péng. Nyang jeulaih, kamoe kon ureuëng na péng, gasien. Lôn woe dayah, péng lôn hana, abi pih hana péng, sidroe hana péng. Bak malam santunan, ibeudôh adék lôn nyang tulôn, Teungku Jarjani, geuh geuteupeue droe geuh yatim, geubeudôh geujak meulasah. Jak meulasah ramé-ramé santunan lagée jak malam nyoe. Watée gobnyan ka geutamong dalam meulasah lam kawan ramé dikeue masyarakat, rupanya amplop hansép saboh keu gobnyan. Pakon hansép? Karena gobnyan memang hana geupeu rôh lé. Panitia santunan tuwoe geupeugah bak mak lôn. Na meudeh imak jeuet geutham, ikah nyak bék lé kajak. Meunyoe jih ineuk jak jeuet tapeungeut. Seudeukah kah ka lheueh geujok nyoe pat. Taolah keu bék ijak. Watée nyan teugleng, man saboh meulasah ureuëng geuklik. Lôn peuduek bak sagoe meulasah, na lôn lam meulasah teungoh santunan nyan. Lheueh traweh sabab acara, traweh lheueh malam 28, lheueh malam 29. Mak lôn pih na geujak meulasah, i kamoe aneuk yatim, ijih ka idong, amplop hana lé. Neutanyong lé ureuëng nyoe, lé ureuëng tuha-tuha, kiban cara nyan. Geuseuôt lé Teungku Imum, memang gobnyan, Allahummaghfir lahu warhamhu, neutawé gobnyan, memang gobnyan hana rôh lé, gobnyan ka balek. Kiban hi lé ureuëng ka teudong amplop hana? Hana rôh. Sedangkan gobnyan fakir miskin. Terasa that lôn, beutôi terasa. Dan masyarakat watée nyan, ureuëng-ureuëng tuha nyang na lam gampông mandum keusal, mandum weueh. Keuneulheueh buet geumeuripée-ripée péng malam nyan langsong i meulasah keu adék lôn paleng le. Meunyoe keu aneuk miet laén mungken 50 ribée sapo, ijih na péng malam 200 ribée sidroe. Nyan mungken na hak laén nyang ka lheueh geukeudi lé Allah nyang hana tateu'oh. Lôn watée nyan terpikirkan, "Ya Allah, pajan neupeukaya lôn, ya Allah, keuneuk bagi péng keu ureuëng gasien." Nyang ka jameun ka kuniet-niet idéh deh. Pak nyang kudong kupeugah that-that. Pajan, ya Allah, neubri péng keu lôn, keuneuk bri bu aneuk yatim lôn. Keuneuk jak bloe ubena bajée uroe raya aneuk yatim. Ubé-bé kurumpok bloe, ya Allah. Nyang ka lôn niet memang watée nyan. Ka terpikirkan dalam pikiran lôn. Pakon terpikirkan ata nyan? Karena dengan suasana nyang tahadapi uroe nyoe. Seulama 6 thon nyoe, lôn até phon-phon lôn pakat geurak untuk jak ubah pola pikir masyarakat, neusayang keu aneuk yatim, bahkan lôn peugét janji, meunyoe hana tem santon aneuk yatim han kujak. Beurangkadub jeuet neubayeue, lôn kon kuat mita péng bak acara droeneuh. Hana pernah bak saboh gampông pih lôn peugah barô kutem jak neubi seudeukah keu lôn seukian. Lôn jiôh kujak, hantom kupeugah ata nyan. Dan bahkan na daerah lé geujok amplop, lôn kalon na aneuk yatim, ma aneuk yatim nyang geujak dalam keuadaan hana berdaya. Amplop nyang geujok lé masyarakat, kuploh i meulasah kubagi keu aneuk yatim, karena lôn kon nyan kuat mita. Han sép pih adak-adak na ata nyan. Keucuali memang ata nyan ka geukheun lé ureuëng gampông, "Abiya nyan habéh lé neuploh amplop droe." Nyan barô lôn cok amplop nyan lôn puwoe keudéh u dayah, lôn jok keu awak nyoe dayah. Lôn kalon keuhidupan aneuk yatim ngon aneuk ureuëng gasien di Rohul Mudi.